Tini May talni 24 salmari koktisal Mandaio watwi nobar phaiwi khoroksa chukjakya nukhungni nok huk baijakno MLA phai naiphai phano tabuksak jora haphangni bwkhaktwi kunu chubachu manyakhu hinwi sakha amchaini lukurok. Mandai Bidhan Sabha ni bising khopjak Diari amchaio khungcha chukjakya nukhungo watwi nobar phaimani bai nokrok swbai kwlangbaikha. Koktwma manwi haphangni borokrok borokni nok nukhungo thangwi naikha, phiya tabuksak jora haphangni eba private ni bwkhaktwi kunu chubamung manyakhu. Borok tabuk buini nogo se tongwi tonglaijao. Borok koktwma thumnairokni thani thangwi haphangni thani chubachuni bagwi kok kwcharkha. Emne je nongni watwi nobaro jeta nok huk bai bimani. Tabuksak jora tei khoroksa rok da mankha? Khoroksa phano maya kho. Khoroksa phano maya kho. Maya kho, aswk din wngkha borok vote lagina hinwi hino, hwnkhe vote lakha, hwnkhe montri pradhan aswk hino, montri pradhan aswk vote lakha, tabuk kunu khoj pata kwrwi tabuk rinani kunu wngkha kwrwi borok. Maya kho, maya. Je aphuru nok bai phuru sab sab phaina phaikha nongni aphuru ni. MLA Sopna phaina phaikha, hwnkhe chini sar Jagadish phaina phaikha, na phaimani pore ko borok kunu tabuk sak taliya chwngno. Hwnkhe chwng bai kok tei tang phunuksa. Kagoj potro rok rwbai khana. Kagoj potro khe rwbai kha jotono. Rwbai kha. Tabuk bortomane nongni o amchaini tabuk MLA no tam kwchana muchung? Chini MLA no ang gotasa rang rok mano muchungo ta, nok rok tangnani bagwi, chwng ta hachwkni borok gorib. Nok rok chwng mano muchungo. Tangni jana muchungo ta. Khoksa khoknwi nongni o oroni o amchaini MLA phano wngthung, tabuk MDC phano wngthung, tin rok kunu pai rok da rwkha? Ni thaya kho. Kathi phano khoksa bangsi de borok tin rwnani, tin no karne rang si sagai de rang khoksa bangsi manya borok. Je waisa phai kwna thang bai khe aswkno. Ta kunu chana nang khobor kunu rang ri bori phaiya. Ya bai kutung kutung sani satam. Chana nang kisa khorok bai ta kunu khorok bai ta koi hin. Tabuk norok boro tong? Nahnai nogo. Eko thamuk kisa kisa chap chap khaini ma tong jago. Kwrwi borok ba. Nini mung, nini mung? Ani mung khe Akhil Debbarma. Kaibwswk nok bai kha mo aphuru nongni o amchaio? Chini oro khe char poribar bai kha. Char, charta family ni bai kha. Charta family. Nini mung kai tamo? Akhil. Akhil na? Akhil Debbarma. Bo block ni bising? Mandai block. Mandai block. Kamini mung kai? Diari para. Diari. আপনারা এই এলাকায়, দিয়ারি এলাকায় যেটা বৃষ্টি তুফানে যেটা ঘরগুলি যেটা নষ্ট হয়েছে, যেটা আপনারা ক্ষতিপূরণ পেয়েছে? না, পাইছে না তো, একবারে পাইছে না। পাইছে না, না? এখানে কে কে আয়া দেখছেন আপনার এখানে? এখানে দেখছে স্যার জগদীশ আইছে, আর স্যার, ম্যাডাম স্বপ্না আইছে। কি কথা দিয়ে গেছে? কিছু তো কইছে না হে। একটু দিছে, তাম দিছে না, দেখ না। কি দিছে? ওই তাম দিছে, গুনা রাঙা আছে। মশারি? মশারি দিছে। আর চাতাই, চাতাই নি কই? চাতাই দিছে। আর পলিথিন দিছে। ও, এখানে ওই শরণার্থী থাকানোর সময়। হ্যাঁ, তারপরে আপনারা যেটা ঘরগুলি ভাঙছে, এখন পর্যন্ত আপনারা টাকা পয়সা 1 টাকা পাইছেন না? না, 1 টাকা পাইছি না। তারপরে আপনারা এখনো কই, এখনো আপনারা কই থাকেন? আমি থাকি এখন আমার শ্বশুরি ঘরে। আপনারা এখনো পর্যন্ত ঘরগুলি তুলতে পারছেন না, না? না। তারপরে নিজের এখানের এমএলএরা, এমডিসিরা আপনারা টিনগুলি, ঘরগুলি এমনি থাকার জন্য এমনি ব্যবস্থা করছে? না, কিছু কইছে না তো, দিছে না। দিছে না, না? হ্যাঁ। আপনারা কাগজপত্র দিয়েছে নি? হ্যাঁ, দিছে। দিছে না? তারপরে এখনো পর্যন্ত পাইছে না? পাইছে না। আপনার নাম? আমার নাম হলে কিরণ মালা দেববর্মা। কিরণ মালা দেববর্মা। এই এলাকার নাম কি? দিয়ারিপাড়া। দিয়ারিপাড়া। কোন পঞ্চায়েত অন্তর্গত? এটা মান্দাই। পঞ্চায়েত কোথায় আপনারা? পঞ্চায়েত এই নলবগলা। নলবগলা। আপনারা পঞ্চায়েত সেক্রেটারির লগে যোগাযোগ করছেন নি? কেন পাচ্ছে না? হেরা আইসে, স্যার, ওই স্যার বিশু আইসে। আয়া কিছু কইছে না। কাগজ বলে নিছে, দিব, দিব, অখনে পাইছে না। কয় মাস হয়েছে? 2-3 mas moto hoise to. 3 mas na? বর্তমানে সরকারকে কি বলবেন আপনারা? এখানে আপনারা বাড়িঘর তুলতে আসছে না, বাড়িঘরে থাকতে পারছে না, আরেক বাড়ি আপনারা বসবাস করছেন, এই বিষয়টা নিয়ে কি বলবেন? আমি হেরালে নমস্কার করছি, হেরা আয়া আবার দেখে টাকা দেওয়ানি কথা। Puilano khulumkha norok jotono-no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti late yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei norok je kuno operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayuk mayuk kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok je kuno problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai bo phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo chini Mohana Mediclinic o phaiwi, dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai.